Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kankan. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Julian. Kastoy man ti kunana. Ilingad da kumalangan itinagan a Julian iti syudad ti Baguio. May sakmet kadag itinayat at dumdumngeg iti programa yo. Ket naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Dayo ak iti daytoy a lugar. Gapo tada nabiro kak anatalged at trabaho ditoy, inalak ti pamilyak ket ditoy kamin ngagnanaed. Makuna ka naragsak ti relasyon mi nga agasawa, ngamjak impagarop nga agbalbaliw ti asawa. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay-drama ti pakasarita nga impatulod, ni pagayam a Julian, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bakit? Nakaturog ka din na kito, Beng? Wen lakay. Ay na, nuboy-buya am ida. Kaslada la anghel. Ay, Oh, apay anak sinaay ka. kasanumot nga min bakit? Rumigrigat ti biyag tayo. Wen nga rod Awan unay ti pagsapulan ditoy. Kaaduan kadag iti kaaruba tayo ang mangalap. Agbirbirok dan iti sabali apang gedanda. Isupay bakit? Kasla itay. Nagmalmalam kami ije taaw kada pari Vicente. Ngam basit laeng tinakalap mi. Sigurado nga agbisin tayo. No kanayo nakasta. Sapay imparit dan dagiti dadduma pagkalapan. Taada ka no ti 5 taon a moratorium. Anya, ni, apay nga iparit da. Isumat ti paglintagan ti munisipyo ita bakit? Maiparit dagiti a fishing grounds iti lasod ti 5 taon. Tapno adda ka no ti waya dagiti lamas nga agpado. Kasta aya? Ay, nagadulakit din nga muda. Saan da pinanuno ti kasasaad tayo nga agdip-dependar laang iti produkto ti baybay. Jakman am mo bakit? Uray kumaan no nang tudda iti alternatibo apanggedan. Dayta nga rod ti ko nagkadagiti kakadwak. Iso amapan kami no bigat iti munisipyo. Tamakisarita kami kini mayor. Ay, nabanugak bakit? Oh, anya ngay lakay. Anya ti ko na dagiti opisyalis tayo. Nagulo. Awan ornos dagiti opisyalis tayo. Apayan ako nam ti kasta. Kasano kat awan ti husto a programa ni mayor. At daing ka rin Ngam nasken kano pay laeng nga idatag na iti konseho. Kat dependento no aproban ti council wenno saan. Ay na, mabayag day ta a proseso lakay. Kaanon tungay am aproban? Kasapulan tayo ti tulong ita. Ay, huwag nga rod bakit. Isoan, napagnumwan may kadagiti kakadwak. Nga ore may parit dagiti pagkalapan, kat serken milata. Ay na. Saan ka nga agar-aramid lakay? Ang mga numasalaw da kayo dagiti Coast Guards. Makamuditan. Ay na, pangaasim. Panunutan na kami Awan met nga rod ti dadduma a pamuspusan bakit? Di agbiro kayo laangan iti sabali a pagkalapan nyo. Mabalin. Nga medyo umadayo kami. Uray adayo, basta saan da kayo atiliwan. Narigat ti agkakaso, lakay. Bakit? Dahito'y laeng tinasapula kitang aldaw.
Sa nga gasot? Pasensyakan bakit? Yan anay mo pa ilang dayta ah. Uwan anya nga rod ngay. No iso ti adda. Ay, uwan gayam. Ada surat na intad ti kartero itay. Dayto yo. Nan, kita agman no naggapuan na. Ne. Surat mo't ni insan kong agtrab-trabaho di Baguio City. Basa mo Ne. Bakit? At dayaw awis na trabaho di Baguio. Anya ka no at trabaho dayta. Adda ka no ti bakante at tagaluto iti restaurant na pagtatrabahuan na. No kayat ko kano, kat awagak adagos, apaman ang maawat ko ti surat na. Kasta ka di? Kwa, lakay. Apay akas ti jar mo, bakit? Kasano? No awaton dayta nga idijaya na. Di, mabati kami dito'y kadagiti ubing. Ay kat saan bakit? No maawat akto ijay, kat alain kayon to kadagitubing Di ka kati matanagan. Sapay adayo dayta a lugar. Awan ti am-amu tayo ijay, malaksid laang iti kasinsin mo. Ay kat makigasang-gasat tayo na bakit? Awan mo tinamnamain tayo dito apanggadan. Sa bagay, nakasurvive mo ti kasinsin mo ijay. Nasurok atalo atawon nan ijay bagyo. Wen bakit? Iso nga interesado kiti dayto at trabaho. Ala, awagam nga rodon ti kasinsin mo. Tagsarita kayo. Oh, Josie, ading ko. Umay kapadiguan. Umunod ka manang, sigamot gayam. Ramanan nyo dahito tinula ang manok. Wow, tinola. Agyamanak manang. Talaga adi mo nalipatan ti paborito ka. Siyempre, ading ko. Mabit lang manang, tayakar ko Awon gayam. Pudno ka di nga agluas nila kay mo. Uwan manang. Damag ko kat agtrabahon to ijay. Uwan nga rod. Ada ngamin idijaya ti kasinsin na trabaho ijay. Kat kasano kayo ngay. Agbati kami pa lang dito manang. Alaan na kaming tulaangan. Intun nakabirok ton iti pagnaudan mi ijay. Wan Ay, diyak ko makayat ti umadayo dito'y lugar tayo. Ngam pursigido mat ngamin ni Julian. Sa bagay, awan mat ngamin ti panggadan ditoy. Agbisin ti pamilyam, no produkto laang ti baybay ti pagdepdependaran tayo. Wan nga rod manang. Day tamot tinapanunot mi kanila kay. Sapay istrikto itan ti munisipyo. At dadagi ti lugar a maiparit a pagkalapan da. Ay, wan nga rod manang. Pasaray, nagbasit ti matgadan nila kay. Ay, agpapada tayo na ading ko. Iso animanong mo. Kapilitan a nag-abroad. Kasta ay Kat kumustamat nga rod ni manong ijay. Kasjay, mahuhumsik nga rodon. Pudno day tamanang. Maikawa, ngamin, italaang amayadayo kada kayo. Wan nga rod ading ko. Iso para kanyak. Nasaysaya atin ti pagtrabahuan nila kay mo. At least, agdeden na kayo asa nga pamilya. Julian, anak. Desidido ka ka din ngagtrabaho ijay Baguio. Wen tatang. Ay, nadala ko mapanggadam dito Saan na masapol nga umadayo ka. Ay, wen nga rod tatang. Sigurado ang maikawa kijay. Kahit anya nga iti ko na ni bakit mao. Di na ko makayat ngam. Anya nga rod, adayo ngamin. Siguro, ti pampanunutan na kat awan am-amuyo ijay. Awan pagkamangan yo, no tiyempo tirikat. Nalabit akas tatang. Ngamin, nilaang insan ramel tam amok ijay. Mala, agtinulong kayon tong agkasinsin Wen tatang. Agan anos kalatan anak. Panunutem at iyaadayom ditoy kat para iti pagsayaatan ti pamilyam. Wen tatang. Buyugam tumetay ni ti panagkararag. Wen tatang. Kumusta kayo ditan ba kay? Nasaya at matlakay. Kat
naawat mo ka din timpawit ko kin ka akwarta? Wan, kaalalak laang itay. Nasayat nga rod no kasta bakit? Kat si Kangay, kumusta ka dita? Kumusta ti trabahom? Nasaya at aklat ta dito eh. Kat nasingpet tipos ko. Uray dagiti katrabaho kat nasingpet naman. Nasayaat nga rod. Ay, wan gayam. Graduation ti inaunaan nga anak ta inton umay ang Marso. Agawid ka kumaa? Ay, bakit? Kaya't ko kumangarod. Gamamumot anang yun ti pasahe. Kan isupay di aldaw ti biyahe, ama pandita. Laglagi pong bakit? Ngay sagsaganaan tayo ti pasahe yung umay dito pagyo. Isumot tim bagak iti anak mo, lakay. Mga, sigapay lang ti magam mo. Ilawlawag mo kadagitan magta. Wan, lakay. Ay na, bakit? Excited ako na makakita ka na kayo. Uray da kami mo't Isulat ti pagsasaritaan mi kadagiti ubing, sakbay maturog kami. Sige, bakit? Paliwag tumanin tumawag ka ha. Bye. Sige, bye. Ne, iso siguro daytan ti basa nagluganan ti pamilya. Adaytan, bumabad dagiti pasahero. Ne, adaytan, nakita kong dagitan nagkukinta sawag. Ay, Josie, bakit? Bakit? Julian! Lakay! Ay na, bakit? Ay na, lakay! Kastimot gayam di ti bagyo. Naglamag. Ay na, wala bakit? Talagaan na lamag dito eh. Ala, umay kayo nga roden. Tapno mapantay ni ti pagdagdago sa. Lakay, nakasweldo ka din? Wen bakit? At iti pa sleep ka. Imay ngamin itay ti landlady tayo. Agsingsingir iti abang. Ay, una yan. Nagsapa nagsingir. Amo namat akatapusan ti sweldo mi. Jakman amo iti dayja abakla. Idi pa'y lakalman areng-reng-rengen nak. Mala. Itad mo latan, tapnawan mo ti may bagbagana. Kan kita am tumaten dagiti babayadan tayo. Wan, lakay. I-budget kunton ati mabati iti sweldom. Ay, kunak na sumaya at matibiyag tayo dito eh. Kanayon niya awan ti mabati iti sweldo. Ay nalakay, no siyak ti damagam, kay kayat ko dito yan. Adayo ananamnam ay ti biyag tayo dito eh. No agsalukag tayo lakit di. Agpaiso day ta ko ng bagay. Nyam awan mo't ti maornong tayo. No kayat mo di agaplayak mo't nagtrabaho. Total, dakkel mo't tanti na audit ta. Anya kumamot nga iti sir ka matrabaho. Adda naibaga kanyak ni Marie Cora at trabaho. Dishwasher kano iti may sa apanganan. Kastaya. No kayat mo di agaplayak langan ijay. Sige basta sana mabaybay ang dagitan nakta. Ora, am-am mo ka di barang-baro asarak a dishwasher? Asino ti kunam? Kat no talo dagiti kaalala a dishwasher. Diyan nga atidog tibok na nagpintas. Ay, ni Mari Josie, ti kunam. Wen, iso. Uy, kuidaw ka. Addan asawa na day chay. Aya, Iso alipata mo, no anyaman ti agtartaray di ta panunot mo. sa may kursunada. Kunak tumot a kursunadam. Idi pa'y lakalman ng obserbaran ka. Isola tilinaon day ta bibig mo. Yang iti maramida. Sungarod ti kayat ko. Ay na, Celso. Uray si ka, addaan ka magdan iti asawa. Addan obligasyon mo iti biyag. Saan ba't adakas? Saan ko nga isukat ti asawa? Nayunak lang, mate. Ay, di ka agar aramid, Celso. Mangted day ta iti malas iti biyag mo. Nay, pakay. Anya ngay dato insangpet mo? Ay, cake day ta, lakay. Intan ti katrabahwak. Sino ngay akatrabahoam? Ni Manong Celso. Saan aya nga iso day jay tinangted tinaloom amangga di last week laeng? Ay, uwan, iso day jay, lakay. Amo, nagsingpot day jay akatrabahwak. Amin kami akatrabahuan na, isyesyeran na. Kasta ka di ba kahit anyang ito okasyon, apay nga inikan na kayo itikay. Inaramid ka ni bakit na dayta. Aduunay, iso nga intod na kada kamin akatrabahuan na. Josie, nagbanglukan. Uy, amano ada sumurak dito kusina. Nakita data.
Awan, danag mon aya. Uy, si kamot Celso. Kano manan ngag-date ta? Apay, mailiw ka din kanya. Wan, kailiw ka una yan. Saan ta pa ang mabuti ruman? Makatlangon ti asawa. Panawam kit din ti asawam. Tagdenatan. Anya, kasano ngayon ti asawa? Nagsina kami. Iso ano mayat ka, agdenatan. Sige, panunotag pa yan na imbang. Maumaakmatan iti dan na ti asawa. Saan kantong agbabawi kanya, Josie? Itad ko amin na pagragsakam. Mari Josie, amo amin dagiti katrabahuan tayo ti kinaadda ti relasyon nyo ka ni Celso. Ha? Mare, pangaasim ko mata isardeng yun ti aramiden nyo ka ni Celso. Maasi ka kumamat iti asawam. Kadagiti anak yo. Nakasiksingpet ka. Ngam kalaat ka anak baliw. Dakas ti aramiden, Mare. Kuwang amin, Mare. Nasingpet ti asawam. Isardeng mon ti panangluklukom kankwana. Tatang, pinanawag lang ko ni Josie. Iso ang nagawitak. Anya? Apay, anak ko. Anya tinapasamak. Si Mort ni Josie ti sabali a lalaki, tatang. Anya? Kasanon dagiti anak yo? Tsaka mo, nanyataramidag, tatang. Hulyan, anak. Pangasim tapatib karam ti pakinakam mo. Tatang, tulugan ta ko ba? Wala. Di ka madanagan, anak ko. Saan da kayo abay-bayan? Nasakit tinakam ko gapo itinaramid kanyak ti asawa, Mr. Lonely. Jak impagarup amaaramid na kanyak ti kasjay. Gapo tay ayatek ti asawa, kinasalitak. Imbagak nga agsublin iti den nami nga aga ama, ngam napaayak laeng. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama, dito'y pakasaritaak. Ito'y pagayam mo, Hulyan. Agyaman kami matpagayam a Hulyan, iti dayto'y pakasaritaan. Sapay la kuma, tama overcome mo dayto'y analidem, apaset tibiyag mo. Ipamaysam ti atensyon mo kadagiti anak mo. Mas kasapulan da ita ti panarabay mo. Agsipod, tasikan ti agbalin nga ina ken amada. Ituloy mo ti agbalin anatibkar para kadagiti anak mo. Ket sapay la kuma, ta dumteng tumet ti aldaw, ama kapagpanunot ti asawam, ket maurnos tumet laeng ti amin kada kayo. Bueno papagaya, min ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayong patulod. Ti pagaya man nagpailinga di tinagan a Hulyan, ti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Maya Santos. Kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.